Jo, do si mer eng Kéier bei engem Let's Play Part vu Mario vs Donkey Kong. Dir gesitt hei, mir hunn 30 Liewe mëttlerweil. Ech hat e bëssen d'Levelen eng Kéier nogespillt, hei an der Welt 2 an och Welt 1. Bësse geübt, d'Steierung mol e bëssen ukuckt gehat an jo. Eng méi länger Paus awer, ech hat elo bal eng gutt Woch net gespillt. Mir sinn dann awer hei an der heisser Phase op der Aarbecht souzesoen. Plus hu mer nach Last Week Standing um Organiséieren alles gehat an och vill aner Projeten nach um Lafen. Dann ass d'Let's Play awer heiansdo dann ëmmer dat, wat dann als lescht geholl gëtt. Mir sinn feiereg, also wou ech hei ophuelen ass gutt ass d'Wieder schonn, déi 30 Uewe kéinten grad Grad Celsius och duerstellen. Dofir gi mer hei an de Flammgipfel a mir kucken eis déi éischt Welt hei un, d'Welt 3.1 respektiv Level 3.1, wat et do alles gëtt. Schléit och alles aus. Mir kucken dat, also wann et waarm ass, da gëtt en och e bësse méi midd. Mee dës Stream probéieren ech iech awer hoffentlech Entertainment ze bréngen. Hei schéngt et dann mol dee Level ze sinn am Sënn vun mer mussen eis bécken. De Schlëssel och siche goen. Lo ginn ech mol an d'Becke clever spillen an einfach waarde bis dat zu zréck kënnt. Ja, dat war lo ganz clever gemeet. Dann waarden ech elo of bis dat eng Kéier hei zréck kënnt. Also d'Level gefält mer elo scho, muss ech definitiv zouginn. So, wir klammen hei riwwer. Bësse waarden ass vläit eng gutt Optioun. An dann awer e bëssen hektesch hin a hier sprangen. Et gëtt warscheinlech och spaasseg fir iech dat Ganzt hei ze suivéieren, wéi och mer stierwen mat der Hëtzt. Och eng Challenge fir mech. An hei sinn och nei Kollegen. Ninja-Bridder, nee wéi sech méi ginn, Ninjas. Och scho laang hier, wou ech déi fir d'lescht ecke gesinn hunn. Éiweg hier. Wat ech net kann, ech ka se net ophiewen. Dat hu mer jo och mol getest. Kann ducken. An hei waren also déi, déi ganz Passage gefällt mer am Sënn vun ähm, dass du muss Gedold hunn. Äh, seet en an da spréngt en ëmmer an den Doud. Dat hätt mech och net gewonnert. Also do muss nach vill geübt ginn. Mee ech fand gutt wéi se dat och äh, de Leit bäibréngen. Am Sënn vun alles smooth, alles gemittlech. Muss ee och bedenken, et sinn net, jo, et sinn net al Säck, déi dat hei spillen, och wéi ech. Et sinn och heiansdo jonk Kanner, déi un eng Nintendo-Konsol jo sollen iergendwéi bruecht ginn. An et muss ee iergendwéi eng Challenge och fir déi lues gemittlech. Haut ass dat jo hautzedaags alles esou. Kann ech einfach esou hei erof? Jo, kann ech och. Ech maachen dat dës Kéier vläit méi professionell. Ja, seet en an huet en eng Pick am Aarsch souzesoen. Dann ass erëm d'Greediness och e grousse Faktor an dësem Spill. Wäert nach interessant gi géint der Schluss. Fir iech, fir mech vläit net. Mäi Gefill seet dat mer vill Salt wäerten. Ma aktuell sinn ech awer nach cool, cool drop am Sënn vun ech weess wat. Ech weess wat nach alles kënnt wahrscheinlech. Ech hunn e bëssen d'Problematik, kann ech iech riicht aus soen, spillen ech Steierkräiz oder spillen ech den, den Joy-Con souzesoen. Also, ja, do ass den Timing guer net sou einfach. Mee den eenzege Feeler ass, ech ginn elo an op Sichen an ech stierwen. Am Fong geschitt jo da souzesoen rechneresch näischt. Mat 30 de Projet haut ugefong. Wann ech eng Kéier et hikréie sollt, si mer bäi 30, dann hätt ech ee Liewe verluer. Dat schéinst fir iech hei um Stream, respektiv fir déi Leit, déi et op Youtube herno nokucken, Dir hutt mer 300 Mol herno nokuckt beim Stierwen. Dat musst der och hikréien. Sou, lo waarde mer einfach bis den Zuch kënnt. Also ech hu schon elo en Ziel, dat do net ze verpacken. Da muss ech elo... Ja, ech, den Trick hunn ech eraus, wat ech muss maachen. Ech muss elo just erëm Feingefühl hunn. Ja, Feingefühl, dat siche mer nach. Dat siche mer nach laang. So. Ëmmer erëm frou, wann ech dat Schnéck kréien. Deen Uewe gëtt saugeféierlech. Dat do ass och scho geféierlech gewiescht. Mee mir hunn et iwwerlieft. Also dat do klappen ech mer grad selwer op d'Schëller. Dat ass awer vläicht net de richtege Moment dofir. Das sieht bisschen Lebensmittel toll ausgesäit. Ja, richtig Lebensmittel, also so no drun an der verkacken et trotzdem, mee ech sinn nach gutter Dinge. Ech hu bëssen eng meng Problematik aus dem zweete Part hunn ech eng Léisung fonnt am Sënn vun ech huelen hei den Trick. An ech mengen, et ass och méi sënnvoll, ech halen einfach de Mond an ech probéieren eppes, well Multitasking, dat kennt meng Let's Plays vun der Trainer nach, si wéi et sollt. Multitasking war nach ni meng Konscht. Okay, do kann och. Okay, anscheinend awer méiglech. Méiglech an huet gepackt. Mer ginn mat net all ze vill Damage hei raus. Mir hunn awer bal eng 8 Minutten dofir probéiert. Probéiert. Äh, Schwieregkeet definitiv do, richtegen Timing mat deenen ähm, Placken rauszefannen, wéini ee muss drop sprangen. An äh, ja, dann hues nach doch déi Hops Ninjas, Ninjis, ech weess schon net méi wéi se heeschen. Déi maachen déi ganz Geschicht nach net nach méi einfach. Lo gesi mer mol hei de ganze Iwwerbléck. Dat do erinnert mech un Banjo Kazooie, dee Villchen, soen ech ganz éierlech. Hei hu mer dann een Shiggy, soen ech mol am Geck, mat wahrscheinlech Feier, mat sou enger Mask un. Dat do kenne mer nach aus den ale Bowser-Spiller. Dat do gëtt interessant, well dat soll sinn an déi mer elo scho gesinn hunn, d'Ninjas oder d'Ninjis, mengen ech heeschen se, déi gesi mer och nach eng Kéier. Wat ech als Zil eben haut hat, wär bis den de Feier haut ze packen. Ech schwätz nach net all ze laang, net all ze vill optimistesch am Sënn vun ech kucke wat op mech duerkënnt. Vläit ass och herno just zwee oder 3 Levelen an dësem Part fir Youtube herno dran. Sou, et gëtt ganz interessant hei. Ja, bon, mir hunn dat do elo mol gesicht. Okay, mir stierwen net. Wat stierwe mer net? Dat hunn ech noch net erausfonnt. Okay, do ech... Do wollt ech wéinstens de Paper Mario gemeng ech anscheinend. Wisou mer do net gestuerf sinn, weess ech grad net. Also déi, ech weess net, déi Trommelen, ech weess net wéi een soll awer definéieren. Okay, dat geet. Dat hei geet och elo e bëssen taktesch um Spillen. So schon ein paar Mal, well elo alles vun neien Optiounen simultan erakritt. Et sinn zwar sou 6 verschidde Biller scho op de Level nogewisen, mee et gëtt an all Level alles méi eragekritt. Dat hei gëtt och schonn interessant. Ech weess wat elo hei d'Challenge soll sinn. Dat do wahrscheinlech. Weess grad net. Midd, liewensmidd an nach méi liewensmidd. Soll een et wahrscheinlech net zu finishen dann ech un. Iergendswéi hu mer et awer gepackt. Ähm, ja. Wahrscheinlech hei ass de Problem. Ja. Dat schon hei einfach erofrutschen. Dann eben da mal gesinn. Okay, dat do gëtt och gutt interessant. Also Level dass ech. Et gesäit, et gesäit alles simpel aus, mee et ginn 300, 300 Punkten am Spill am Level, wou s de kanns stierwen. A wann wann s de TL Bendeka heeschs, sinn et der 1000. Well Dir wësst, wat elo mäi mäi Punkt ass. Ech wëll net ze spéit do drop sprangen, well soss kréint ech do uewen ginn ech platt gemellt. Hu jo och elo hei schonn schéin demonstréiert gehat. Paper Mario schonn hei a Mario vs Donkey Kong och geleakt ginn. Da wësst Der, dat dat och eng Kéier kënnt op YouTube, op YouTube respektiv op Twitch. Wéini et de Fall awer wäert sinn, dat ass déi grouss Fro. Dat hänkt wierklech dovunner of, wéi mer an deem hei Projet och elo iwwert de Summer zum Beispill virukommen. A wéi net. Sou, nächste Stärchen. An da gëtt mensch nach viru feiereg. Also temperaturméisseg passt et grad fir spillen. An äh, Spaass ass do. Vill Iwwerleeung. Falls Leit fir de Summer eng Spillche gi versichen. Oh. D'Feier do de Fils och kënnt. Schéngt bal sou. Ech mengen et ass esou e Level, deen ech guer net gär hat, sou ech awer ech riicht aus. Ech kucke lo séier fortzekommen. Ech sinn nach ze jonk fir ze stierwen. Seet en an stierft bal. Also dat do kennen mer och duerch Donkey Kong Passagen. Dat do kennen mer och schonn. Also esou e Level, äh, ja, ja, et gëtt ganz, ganz spaasseg géint der Schluss. De Bolz spréngt an d'Luucht ze lues. Hei elo och. Ah nee, dat ass dee Bolz, deen an d'Luucht spréngt. Probéiere mäin Trick. Yep, den Trick kennen wir noch. Ich glaube, wir machen das do mal als éischt. Dir mierkt, ech hunn ech sinn net Loscht am Spill. Ähm, wéi soll ech soen? Ja, äh, déi wichteg Saach vläit ze maachen. Ech mengen, dat war alles. Dat schéngt et gewiescht sinn. Wat dee roude Knäppchen awer elo fir eng Daseinsberechtigung hat, dat kann ech iech net soen. Ech kucke mol eng Kéier, et war jo awer soss näischt. Nö, mir hunn alles gesammelt, mir hu keen aneren Easter Egg oder esou fonnt gehat. Dat war et. Also weess net, ob dat elo vläit ze ze téinereg ass, wat ech hei soen, mee déi Leit virdrunner hunn ech méi méi schwiereg fonnt wéi deen hei elo. Wat ebe schwiereg war, war den Ufank wahrscheinlech, wou vill Leit wäerten verzweifelt do sinn, dat dat d'Feier eben méi séier méi séier erop op an erop kënnt, dat do eng Time Constraint dran ass. Mee generell muss ech soen, ech zweifelen heiansdo drun, wéi d'Levelen opgebaut sinn vun 1 bis 6 an ob do net heiansdo vläicht Schwieregkeetsgrader bësse falsch agebaut ginn oder ob wierklech individuell op all Mënsch aneschters vläicht ass. Falls een aneren dat Spill jee sollt gespillt hunn, kann mer dat enk an de Kommentarer soen. Ech weess op enger Auerzäit ech dat hei streamen, ech sinn mir net sécher dat emol keen hei nokuckt, verstinn och komplett. Do war scho rëm ganz Greediness. Also ech si gutt drop haut anscheinend. Ech mengen, do muss ech awer guer net hin. Do muss een de Schlëssel da siche goen. Si grad iwwerleeën, brauch ech iwwerhaapt elo nach de roude Knäppchen? Ech mengen. Ech mengen, ech muss einfach elo hei esou virun trëppelen. An dann da just nach dat hei maachen. A lo oppassen, do net ze stierwe vläit. Ja, den, de Screen gëtt pauséiert, wann ech um, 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 um Schlësselrad dréinen an dee Steen, ech nenne mal einfach Steen, fält net op de Kapp. So, hei da mal kucken. Ech wäert hee lo hei quasi erëm mëssbrauchen am Sënn vun ech muss den Innerlee fir un de Kaddo ze kommen. Da waarde mer kuerz of. Ech weess net, ob dat elo de Problem ass. Muss ech bëssen. Okay. Also ech muss alles och nei kennenléieren, mee ech fannen déi Effekter kann ech do net. Voilà, ech wollt dat do maachen. Okay, ech gesi wat elo dee Problem soll duerstellen. Ech muss awer nach eng Kéier erof, wéi dat ausgesäit. An dann hätte mer de Level ofgeschloss. Also d'Level maache Spaass, dat, dat muss ech hinne loossen. Mir sinn zwar deelweis extrem gutt, deelweis extrem äh, katastrophal. An awer hu mer Spaass am Ganzen. Viru geet et awer nëmme an dësem Part. Op Twitch geet elo direkt viru. Mir hunn erëm eng eng 17 Minutten hei äh, gemaach. Kréien och keen äh, Level op Level, soudass ech géif soen, äh, dat war et fir dës Kéier. Et geet net méi viru feiereg. D'Temperature si gestiegen, mir si lo scho bei 32 Liewen, 32 Liewen respektiv 32 Grad. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a fir Twitch, wéi gesot, geet virun an Youtube. Bis nächst Woch. Ciao ciao.